d'un corps solide. Ok. Donc, بالنسبه للكور سوليد كومون ديتيرميني سون فوليوم. تبعوا معايا هنا. كاين دي فوليوم اللي عندهم دي فورم جيومتريك ساهل. شفناه في البريمير. سي ان رابيل. هادو حالهم ساهل. ياك il faut chercher quoi les dimensions ديال داك لو كور سوليد الابعاد ديالو et on va appliquer une formule mathématique اللي كيكون عندو شكل هندسي بسيط الامر من ابسط ما يكون اوكي دونك ندير ان بيتي رابيل الا كان عندي ان كوب ياك اللي عندو ماذا لو كوتي ديالو سي À quoi est égale la formule? Je peux qui rappelle la formule du volume. Yalla, oui, à ma fa volume. A fois A fois A. Ou là, je suis en train de faire A. A. Oui, combien y a-t-il? C'est A cube. C fois C. C fois C fois C. Très bien. Donc, quand vous voulez vous faire la alaka, C, V égale C fois C fois C. Il y a peut-être comme A qui est des professeurs de primaire. تعاود لو كوتي كيقولوا ان غي ياك با ديال ا وكوتي با ديال سي دونك لي دو سون جوست هي هذه العلاقه كيعطيك الاستاذ مثلا ان كيوب سون غي اي ا ايكال 2 سنتيمتر مثلا شكون اللي يقدر يعطيني لو فوليم ا كوا ايكال سا دون 8 سنتيمتر كوب سنتيمتر كوب تخي بيان هذا اكزومبل Donc voilà, je passe à quoi? Parallèle, équilibre rectangle. Regardez comme la longueur, la largeur, la longueur et la hauteur. Donc à quoi? Qui me rappelle la formule de cette forme géométrique d'un corps solide? Elle apparaît à droite et à gauche, oui. Très bien. برافو عليك ها هي العلاقه اللي غتكتبوا ليا وتمشيو لابليكاسيون نيميريك ما معنى ابليكاسيون نيميريك هي تطبيق عددي تمشي لاعداد اللي عطاتك الاستاذه ضروري تكتب ليا العلاقه اللي استخدمتي عاد كتمشي تطبيق عددي تفقنا هذا هو الفرق وهذا لا فورم دو كوا ديزور لي سينان Le cylindre, je suis obligée d'avec le rayon ديال la base, la hauteur. On t'a dit que vous lui avez V égale à quoi R I fois R au carré fois H. Tout simplement, quoi est égal à pi Oui 14. Avec pi égale à 3 vers 14. Bien, ok. Alors maintenant, l'autre corps solide, il est peut-être une forme géométrique quelconque. C'est-à-dire une forme irrégulière. Je donne un exemple. La clé. Non. Donc là, comment détermine-t-on le volume de cette clé? Ça, c'est une formule mathématique. Ok? Donc là, la méthode technique, ça, elle physique, elle génère les physiques. Smitha, méthode de déplacement du liquide. Donc on a besoin de quoi avec Smitha? D'un liquide. Là, un liquide. Allez, méthode de déplacement d'un liquide. Et maintenant, je m'explique. Bon, je passe. Donc, je vais verser une quantité d'eau dans l'éprouvette graduée. Voilà. Je vais mesurer la quantité de volume de A. Elle est le volume de A. Le volume V1, à quoi est égal? Divisé. Donc, on va voir ça, la chambre. Ok? يلا كملوا معايا عفاكم سيبو هذه المرحلة الأولى من بعد اون فا انتخودوير لا كلي سيرو ديالنا غندخلو في هاد 10 مليليتر دو هذه المرحلة الثانية اشنو غيطرى اللون في هاد الدو وي إل فا مونتي دونك اون فا ديبلاسي لو ليكيد فهمتو شنو هي ديبلاسي هي حركنا لو ليكيد باش بهاد لو كور سوليد كي هي اون
from quelqu'un. Vas-y, tu peux m'aider pour le petit. Il y a écrit dans le petit. Vas-y, il y a la clé de là. Ça peut battre le chien. Il y a ce qu'on appelle le déplacement du liquide dans l'arabien. Il s'est fait. Donc, V2 à quoi est égal? Vas-y. 18 ml. هنا ناكد لك احصاء بان هنا راه ديجا الى حسبنا لو فوليوم دو كوا دون ديفيزيون غنلقاوها 1 ملل هذاك سي لو ميور كادو يقدر يطيح عليا في الفرن كنطلعوا ب 1 ملل وهذا الدليل نتاكدوا بالزربه يلا 20 ناقص 15 5 و 5 غنقسموا علاش 1 2 3 4 5 5 مقسومة على 5 هنا شحال عندي 15 16 17 18 دونك الماء والساروت بجوج لو فوليوم ديالهم كومبيان 18 ملل انا عندي دابا في كوفيت غاد ديال لي دو لو ليكيد و لو سوليد دونك سي لو فوليوم دو كوا دو ليكيد و دو سوليد ها القصه دابا مجموعه هنايا صافكنا في اف سي لو فوليوم دو كوا Du liquide seulement. Au V2, c'est le volume de quoi les autres? Vas-y. Du liquide et solide, les deux. Ok? Je vais vous montrer. Je vais vous montrer. Je vais vous montrer. C'est V1. Donc, là, il y a un peu de là. C'est quoi? C'est V1. C'est V1. C'est V1. C'est من لهنا لهنا سي كوا؟ في 2 سي في 2 من لهنا لهنا سي في 2 دونك هادي شنو هي؟ يعني من لهنا لهنا هاد لا كولور خضراء صافي دير كوا؟ فازي سي لو فوليوم دو لا كلي داكشي باش طلع لنا هو لو فوليوم دو لا كلي دابا كيل هي لا غولاسيون ماتيماتيك كي مو بيرمي دو ديتيرميني لو فوليوم دو لا كلي شمن عملية رياضية غندير؟ يلا شوفوا لي هذا الشيء 10 18 10 في دو لا كلي ا كوا ايتيكال ايغال ا في دو في دو موان كوا في ان دونك سي في دو موان في ان يعني من لهنا لهنا شوفوا معايا انا نمشي من هنايا حنا بغينا غير هاد لابارتي هادي ياك غير هادي شتوها دونك اكوا ايتيكال من لهنا تسليه سي في دو ناقص هاد لابارتي تال الفوق ناقص هادي شنو كتبقى لي هادي غير هادي دونك سي في دو موان في هاد العلاقة كتكسر وعاد كتمشيو ليا ابليكاسيون نيميريك وكتعوضوها باش بالارقام شحال غادي تعطينا Donc, remplacer millilitre par quoi? À quoi est égal un millilitre pour les volumes, pour les unités de volume? Non, c'est pas mètre cube de terre. Le centimètre cube. Très bien. Donc, c'est 8 centimètres cubes. Vous avez compris ça? Donc, elle dit que ça s'appelle méthode du déplacement du liquide. Ça fait? Donc, là, on va écrire quand même un وغادي نفرق لكم هادو غادي نعمرهم صافي كتبوا بون 3 ا بيتي بلو